Queríamos hacerte unas preguntas. Ok. No, pero que Hola, buenas tardes. Estamos aquí desde Boyle Heights entrevistando a una persona vendedora ambulante que en estos momentos nos está preparando un elote. A ver, miren, vamos a ver aquí cómo lo prepara. Y usted acerque usted para aquí. Hola. ¿Con todo lo que usted? Sí. ¿Cómo se llama, señor? Juan, Juan, ¿de dónde es usted originario? México, Puebla. ¿Cuántos años tiene en este país? 10. 10 años. ¿Y siempre se ha dedicado a esto o cuántos años tiene vendiendo elotes? Antes trabajaba en una fábrica y ahorita llevo 3 años vendiendo. Y ahorita en estos momentos que ve que nosotros estamos pasando por una pandemia, ¿cómo le ha afectado con su negocio? Pues sí, sí se ha afectado porque bajan las ventas, porque no hay trabajo. Pues ahora sí que a todos nos afecta. Pero ahorita, Hazme otro. ¿sus ventas han bajado mucho? Sí, ¿cómo no? ¿Sí? Sí, claro que sí. ¿Y qué está haciendo para poder ahora sí pagar su renta y todos sus biles, o recibe alguna ayuda de gobierno? Hasta ahorita yo no recibo nada. Y pues nomás hay que trabajar en lo que se pueda y buscarle pues. Bueno, pues me da mucho gusto que pues ahora sí nosotros los latinos está demostrado que somos unas personas trabajadoras y que enfrentamos cualquier situación trabajando. Claro que sí. ¿Sí? Miren, vamos a ver, miren qué ricos hacen los elotes. ¿Nada más vende elotes? Elotes, quite, raspado y chicharrines. Miren los chicharrines. Pero ahorita, ¿lleva raspados? De raspado sí traigo. ¿Sí? Sí. A ver, también nos prepara un raspado para ver qué tal los prepara. ¿Qué le está poniendo ahorita? Mantequilla. Mantequilla. ¿Cómo es el proceso de preparar un buen elote? Pues mayonesa, queso, chile y mantequilla, limón, si gustan, sal. Ok, ahora vamos a ver un raspado. Claro que sí. ¿De qué quieres el raspado? Ujú. ¿Quieres un ¿Qué sabor? raspado? ¿Quieres tu raspado? Sí. ¿Qué sabor? Vanilla. ¿Vainilla? Sí. El raspado original de México. Miren, nos están preparando ahorita un raspado original de México. Por donde nos miren, que vengan aquí a comer su raspado y su elote. ¿Usted siempre pasa por estos lugares? Todos los días. ¿Siempre ha vendido en la comunidad esta de Boyle Heights? Todos, sí, por 3, 4 años creo. Miren, ahorita el señor nos está preparando un raspado de vainilla. ¿Quiere que le ponga la cherita? No, nada más. Mire. Bueno, señor, pues muchas gracias que nos ha permitido, grabarlo. ¿Y cómo nos dijo que se llamaba? José. José. ¿José qué? José García. Ok, gracias, señor José. Y que pues termine todo lo que lleva. Primero Dios que Hoy. sí. Ándele. Gracias. Gracias.